Jatkamme kompaasi studio redigeerimise töövahendi tutvustamist ja oleme jõudnud siis töövahendine Record Camera. Klikin sellel nupul. Record Camera on analoogne voice narrationi töövahendiga. Ainsa erinevusega mõistagi, et Record Camera on võimeline lindistama ka lisaks helile pilti. Aga siin kehtivad siis samad seaded, mis ka sai räägitud juba voice narrationi all. Nii et ma saan valida hiirega mingisuguse lõigu, kuhu ma tahan siis lisada veebikaamera pilti või sellega üles võetud pilti. Juhul kui ma olen valinud liiga lühikese ala, siis ma saan jällegi panna linnukesega, et auto extend last video frame. Saan valida, kas ka kõlaritest heli lindistatakse või mitte ja kas audit lindistatakse või ma tahan lihtsalt filmida oma veebikaameraga midagi. Nii et erinevad võimalused. Ja saan seadistada siis setup nupuabil audioseadeid. Ja seejärel klikkida juba start recording. Ma seda hetkel siin läbi ei vii, nii et väljun sellest töövahendist, lähen clip pinni peale. Nüüd selle veebikaamera pildiga on seotud ka järgnev töövahend, milleks on siis picture in picture. See ei pruugi olla ilmtingimata veebikaamera pilt, selleks võib olla ka mõni teine videopilt, mida me soovime näidata kas siis selle peavideo kõrval, nagu antud juhul on siin, see PIP preview aknas, või siis selle peavideo akna peal. Ma muudangi selle seade kõigepealt ära, et ma panen selle peavideo akna peale ja selleks ma lähen siin view ja võtan toggle PIP preview. Seejärel minu veebikaamera pilt kuvatakse siin all paremas nurgas. See on vaikimisi, on ta all paremas, seda saan muuta. Milleks ma kasutan picture and picture töövahendit? Mul on võimalus valida, et näiteks mingist ajahetkest mingi ajahetkeni mul seda veebikaamera pilt ei näidata. No näiteks, mida mina üsna sageli kasutan, on see, et ma näitan seda pilti siis endast ainult võibolla esimesed sekundid oma video alguses. Ja mis moodi ma saan seda teha? Selleks ma lähen kõigepealt punkti, kus ma enam ei vaja seda või ei soovi näidata siis veebikaamera pilti. Näiteks oletame, et see on 15. sekundist alates. Vähendan seda ajatelge, nii et ma näen video lõpuni. Seejärel valin ülejäänud ala ja nüüd klikin siin Real Modify Selected PIP Clip. Kuna valik on mul tehtud, on mul aktiivsed nupud Hide PIP ja Show PIP. Nii et Hide PIP, PIP on lühend siis Picture in Picture, peidab ära mul veebikaamera pildi heli ja muidugi taustal alles. Et klikides nupul Hide PIP. Nüüd mis moodi ma siin all ajaribal saan aru, et kus kohas on pilt peidetud, kus kohas mitte. Muidugi ma näen eelvaate aknas alati, et kui ma lähen hiirega päris selle viimase hetkeni, kus ma veel seda pilti näen, klikin seejärel play nupu peal. Ekraani ribale. Kui ma klikin selle nupul, siis ma näen. Siis see pilt kadus ühel hetkel ära. Aga sellele viitab ka siis selline värvitoonide erinevus. Et tumedam värvitoon ütleb seda, et veebikaamera pilti näidatakse ja heledam toon, et seda ei näidata. Ja need lõigud võivad olla tõesti siin vaheldumisi, et kord näitan, kord ei näita ja nii edasi. Ja selle lõigu juures on omakorda seadistada selle videoala suurust. No ma võtan näiteks nüüd selle esimese otsa, kus ma seda veebikaamera pilti just siis näitan. Ja tiirin nüüd selle ala siit. Ja seejärel saan panna paika näiteks selle mõõtmed, kui suurena ma näitan seda veebikaamera pilti. Saan seadistada, et näidatakse ka varju, et seda sujuvalt tuuakse esile, peidetakse, nii et erinevad seadad ja läbipaistvust, opacity. Nii et selliselt ma saan kasutada töövahendit picture in picture. Veel kord, see ei pea olema ilmtingimata veebikaamera pilt, see võib olla ka mõni teine video, mis mul on siis lisatud siia mõnele videorajale. Lähen tagasi clip pinni peale.